Malawian cameras. Kaganizidwe ka president wa dziko la Burkina Faso Ibrahim Traore takulandirani pa Malawian Cameras YouTube channel. Guys, subscribe, share and like and comment. Guys, poyambirira napanga ma video kwa awiri, part 1 part 2 yo kuzana the president wa dziko la Burkina Faso tinakamba zinthu zambiri mbiri komabe ndofa tingokambira nako pa issue imodzi imene iye ujayo anayisolva kusenza kuona kuti maiko osauka sikuti amakhala kuti ndi osauka kwenikweni koma ano kusauka kumene tili nako ife ndi kwa maganizidwe ndalama otakhala kuti akupasa 10 million koma ngati maganizo ako ali opoyera koma ngati kuganiza kwako sikwabwino iweyo just know kuona kuti 10 million imeneyo singakuthandize. The fact is the power of mindset change kasinthidwe kaganizidwe kasinthidwe ka chinachose even if anthu fe anwakefe in our daily life moyo wathu watsiku ndi tsiku zithu sokuthandizaso chifukwa day tikufuna mindset change tiziganiza mosiyana kuti apapa nditani kuti zinthu ziyende. Mkulu amene Ibrahim Traore pankhani yokhayo tingweka pankhani ya galimoto basi. Galimoto imene amayendera Ibrahim Traore amayendera galimoto ndithu yachisilikali icha chigalimoto chakalekale chigalimoto chimene amayendera Ibrahim Traore. Arangotenga boma madziwa maminista chanchani onse chanchana madziwa anthu amene amakhalira muja amajeketawo anabwera ndithu kumpatsano galimoto SUV kuona kuti ayisainire kuti galimoto imeneyi igulidwe kuchokera komwe ku Japan maiko aku Asia uko mdzima galimoto zezopamazo zimenezo ndi I think iniyo ndithu sikuti simunazione koma munazionako maziona mwenaso daily. Dzima galimoto zimenezi zili pa $200,000 koma Malawi kuno ndikuti zili pa 340 chakuti million 340 million 700,000 ndiye muganize 300 chakuti million galimoto imodzi yokha galimoto imodzi SUV komanso after 4 years muwena galimoto yamu isinthe ndiye president akhani galimoto meje chikena koso nduna kana ko chanchan ndi magalimoto angati ndi ma millions tingoti ma billions amene amaonongedwa kuti galimoto zimene ziyagulidwa. Ibrahim Traore galimoto atapasira offer imene Ibrahim Traore anakana kuti ine sindofuna magalimoto amenewo ineyo chimene ndofuna ineyo ndalama zimene za magalimoto amenewo anakagula matraketa akufamu ma estate kuti zimatraketa zimene zikagwira ntchito kuminda uko tizipaza chakudya chochuluka mwana ameneyo koma zaka zake tusutu nzambiri ya zaka zake nizochepa kwambiri zaka zake ali ma 30 chakuti I think tinalongoswaso ma videos amene apita I think ana 30 panopa ndoti kuzimaka 34 33 something like that koma no ma videos awo tinakamba kale guys kaganizidwe ndikamene kusiyana kwambiri pakati pa ife ndi anthu amene akuchita bwino drama sikuti kulibe guys galimoto imodzi 340 million galimoto imodzi yokha imeneyo nanga magalimoto si ajawo ma SUV ni magalimoto odula kwambiri izozo chimodzimodzi ngati president so amene mati Jose waku Uruguay naye so amayenda kagalimoto kang'ono komano amayesesa kuti chitukuko chakudya mudziko chizipezeka. It's mindset sikuti ndalama palibe ndalamazo mogwisa ntchito pa zinthu zimene zili za fancy chanchane komano Ibrahim Traore anasankha kuona kuti ineyo ndofuna ndithandize anthu anga. Airport anamanga anagula ma drone ozitetezera pano tinakamba zonsezo komano nkhani yayikulu ndikasevetu ka ndalama nduna zimene zimafuna ngati zimagalimoto zopuma chanchana zimaendera nduna zonse magalimoto awo iye sanasaina anati ndalama zimene zozo ifeyo ndosauka dziko lathu silingakwanise kugula zimagalimoto zimene zozo zoti anthu azingoyendera nduna omwe tiyeni magalimoto tizikwera maphakonyolo omwewa mpakana ifeyo zathu zirayenda akandikaganizidwe
ka mtsogoleri ndipo samangokhala mu office amakhala kuyenda kuyada kupita kwasauka ukapatsa moni kupita uko dziko ngati kuli matopa amaponda matopa amene atava chijombo chake kuzungulira kenako akatero ndimene nzeru zake zimambwerera. Nzeru zako zibwera bwanji ngati wewe umakhala mu office anthu komachita kukuza zinthu zakuti tu bwana kuzu kutere bwana zibwera bwanji nzeru zako. Sono utsogoleri guys, utsogoleri umene ukuchitika ku Burkina Faso ndi utsogoleri wakhawo umene kwambiri wake ma Africans ife tikufunikirira. Utsogoleri wina umene tikumauona especially ngati kumayiko ambiri aku Africa kuno. Ina sina choice ina ndilibe lawyer wanga akudwala. Ana Vasilipas amaenda pena makapenda na punthu achawe nde sakumva bom sanga ndiyankhule mkhoti ndesu ndizitswa kuti yakuti just joking. Yeah, ndeno iyo ndithu zinthu zofunikira kwambiri kuti mindset change. Tisinthe kaganizidwe guys, tisinthe kaganizidwe then zathu zikhazi kuti zili pabwino ndithu. By the way, President temu yake itatha Ibrahim Traore sana vange magani anangura okay bwino ababa temu yanga yatha tikuyenera tsopano ife nasinda asizikati talanda boma taliendesa kwati ka 2 years akaka I think it was 2 or 3 years. Ndeno I think kumana banga zinthu zambiri ndanafuna kuti boma lijali palike mmanja mwa amajeketa acha. Koma guess what happened? Panthawi imene amati basi asiye nchani anthu anakakamira kuti iweyo by force by fire iweyo khaleso iweyo tiye upitirize temu. Munthu temu yatha anthu kunkakamiza kuti ananiso apitirizeso. Tikuonera pano ndithu anachita kukakamizidwa kaganizidwe. But guys, anyway, sindifuna kuyankhula zambiri komano iyi ndi example eno kuti yes ndizotheka, yes titha kupanga zimene zizi ngati ena apanga ife why not mangononga ma millions ama dollars kumagula zinthu zoti zonse zingathandize. Anyway, thank you so much guys. Malawian Cameras, bye.